DG m waame. Wa ne rʋga plan ya rẽnd fo bao neb tɩ b sɩng tãn-koɛɛmã wẽem. Yẽ yaa nong wa, DG. Général Distribution Mebo Industrie. Yaa bõe la re? Yaa tʋʋm noor sẽn tõdg n tar tɩ m biise, tɩ m gravier, tɩ m pĩiga kuga sẽn yaa sõama ne machine sõama n wẽ tãn-koɛɛmã hal tɩ tar pãnga. DG, yẽem la. Waay. T'a machine dãmb. Ah. Yaa sõma, mam zaka tẽedã fãa yita ka. Yãmb tõe n tɩg n paama brik plɛn dãmbã, pavé rãmbã, agrégat rãmbã sẽn yaa sõma. Yãmb sẽn be Burkina zĩig ning fãa, b tõe n wa kõ yãmba yãke sẽn sõmb n tar pãnga tɩ y meeb yɩ fasi. Général Distribution Mebo Industrie ad bãmba rãmbã paama waoor kãseng sẽn yit Repab 2023 pʋgẽ, trophée coup de cœur a yaa catégorie BTP. Yaa rõna n le yaa vẽerem sãn-biisi kibsa lebga kala ka bala tɩ d kot wẽnd t'a gʋl fãa gilli n taas laafɩ tɩ yaa sẽn taas fãa fɛte aya wẽnd na taasd laafɩ la sũ-noogem sãn-biisi sɩd-biisi d émission gɛtba laafɩ la sũ-noog pʋgẽ. Tõnd leb n paama taaba, d paama koe zugu tɩ d koe zugã na n gom kibsã sẽn kut n wa tɩ wã yelle tɩ d na n dɩka yam dãmb buud toor-toore n pʋɩ ne taabã t'a rẽ rũnnã roogã pɔka ne sãab na n basem yam naaba tigre n be ne do naaba y zĩig be neere. Sũur yaa noogo, wẽnna gãneg zamaan bãane yaa yãmb goma soabã yaa yʋʋm paalle n sɩd togl n watẽ tɩ d bõosd wẽnde ne laafɩ la sũ-noogã pʋgẽ, bõosd wẽnde Burkina Faso na gãand bãane, bõosd wẽnde zoɛtbã na leb b zagsẽ, bõosd wẽnde wẽng ning sẽn be tẽngã na kell n yɛɛ tɛka tɩ d paame yogd ne taaba tɩ dũni yaa yogbo, wẽnna kell n kõ d vẽya. Amina, wẽnna reeg kosg naam. Ouais. Kazadi. Tibare. Mam yetɩ m na yetɩ l'international la fo n gee mam tɩ mam menga pɛlengã yik. Ay, bon. Yaa sɩd tɩ yaa sũ-noog wʋsgo yaa taab la, donc yaa taab n sɛ masã wã tõnd pʋʋsg bala yaa d ka na n yɩlem goamã n paas kɔa yaa wẽnna kõt vẽere n wilgd yʋʋma kõta taab yaaka Amina. N wa tɩ yɩɩla toutes les musulmans wẽmb fãa gilli d ka na n kẽ dẽen 65 ne taabo wẽnna kõt vẽere limam sã fãa sɩʋk rãmbã fãa tõnd n pʋʋsd taabo la leb n pʋʋse Radio Savane FM tʋʋm-tʋʋmdbã fãa yilli b taabo wẽnna kõt vẽere wilgd yʋʋmde pʋʋsa a sɩd-naaba na pʋʋsa bisi salmẽ mam bobo la a be. Mani sugr Ah, le ah, bas ah, détail yam we Ah, yam non, pʋʋga seka détail. la b sẽn bee wã togsga mosã. Sa wall sã yiimba fãa yil kɛp neb sã yɛrãmbã wẽnna kõt vẽere. Amina, haya m sã n be sɩd pʋʋsɩ la barka tõnd sʋkrã na n yɩ wotone rũndã ned sã n maana n ne wã tɩ yʋʋmd fãa bɩ a baood pesg n kõt yãmb tɩ y kʋʋda kibsã a soaba sã n wa mike tɩ yʋʋmda yɩ kɛgeng ne a tõoga ka bɩ a pa na n paam n kõ yãmba rẽ yĩnga yaa tɩ la y t'a reng wã togs yãmb tɩ y bãng tĩir sɩda sʋkrã la wotone pʋʋsɩ la barka tɩ yaa sʋk-kãng la tõnd na n sʋk basam yam naabã tigre yaa sʋk-kãng la tõnd na n sʋka kazadi sʋk-kãng la tõnd sʋkd yãmba m sãn-biisi ka lakame sʋk-kãngã la a Moyiis sã na n pẽneg nin-buiidã n sokba tɩ d kõ taab yam pa rẽ wakat kãngã n maa sĩnda mo yaa Mariet Kokoagã n be beene yaa Joseph Kaboor n be be yaa Amadu Wedlao sẽn yaa tʋʋmda yãlsg wotone tɩ sã n paa tɩ saame n pa zĩndẽ wã yaa bãmba n lagm n be be tɩ d pʋʋd b fãa sõm-sõmbo pʋʋda Ernest Zɩda rãmba ned fãa ya ne a tʋʋmd sã tɩ tʋʋmdã a na n yɩ neere diffusion zɩɩgd sã n leb be d mikdame tɩ yaa Adam Sawadgo yaa Drisa Sulama Frédéric rãmba yiibã tɩ b na n taab n tʋm ne sã tɩ yaa sõma d pʋʋsame Aurélie Somtoor sẽn get maquillage a yelle d pʋʋsame na d leb n wa roogã pɔka n na n leb n tẽege koe zugã ned sẽn na n yãka yam tɩ yʋʋmd fãa yaa bãmb n kõt yãmb tɩ kibsã pesgo tɩ reeg n ko a soabã sã n wa gese tɩ yʋʋm kãngã rõana wa n yɛla sẽn yaa soabã mam pa na n paam pesg n kõ a zagl ye rẽ yĩnga yaa tɩ la y t'a reng n togs yãmb pĩng tɩ yãmb bãng sẽn na n maaneg sɩda. Y bark wʋsgo tɩ sʋkrã ya wotone. Tõnd mim tɩ yãmb zoe n sɩnga no-koeemdã n gũud roogã pʋkane neb a yiibã sẽn na n wat neb rɩla tɩ d sã n paas taab be bũmb dɩkdame naaba. Yãmb tagsg pʋgẽ yaa tɩlɛ tɩ neda reng n togs zagla ad rõna wã n pa na n paam nung n kõse bɩ pa tɩlɛ. Wẽnnaam maan barka, wẽnna gãlg zamaana bãane. Yaab rãmbã ra yeelame tɩ ned sã n tẽed kũuni, a tẽed yẽnde. Ned n zĩ n tẽed kũun daar fãa, a yo yẽnd bal la a soa rɩl sã n yaa ne maam wilgame tɩ ninsaal buudã fãa togd n deng n daoolmã bũmb-buudã sẽn wata. Ned sã n wa kõ foom, fo me kõta neda. Ned sã n ka kõ foom tɩ fo rɩk fo sẽn tara soabã n maan f meng vɩɩm yelle, malg f dũni yelle. Dɩka wa yãmb gomdã zugã, yʋʋm na watame tɩ b yet tɩ yaa kibsa tɩ fo ned wat n kõt foom yʋʋm fãa. A soab mikame tɩ rõndã yʋʋm na yaa kẽkẽ t'a ka paam n wat ye, a wat n deng n togsame bɩ ayo wɛ. Fo me ra miimba tɩ kibsã sẽn wata sõmba a ku yẽ wa yaa fo sẽn da paama soabã, fo rɩk n malge. Sã n ka paam me, b ka yetɩ sã n ka kʋʋ yaa tɩ lɛ tɩ f sã n kẽ laasre Wẽnd wa n kõ yʋʋm ninga f lebd n kʋʋme. Tɩ sã n yẽ ne maam gom bil ka be be, reng n togsg ka be be, basdame ba tɩ sẽn wa n linga soaba yẽ la a yõoda. Barka Kazadi. Voilà, bon, yaa kibs yell la tɩ sẽn na n goma dal la tɩ gom kibs yelle hal tɩ nebã bãng kibs me võorã a kʋʋbã sẽn yaa to-to. Gome wã. Yaa noor la n gomda wɛ. Dẽn kibsã kʋʋba a tara wakat tɩ yaa tɩlɛ tɩ waazug rãmbã sẽn maana mumdame wakat ninga fo sã n sɩnga kʋʋbã sa ka bũmb le tõe n mang kɔa. Yaa rẽ kɩ tɩ wakat ninga tɩ yãmb yã tɩ nina menga woto a ka sɩd na n kʋ kibs ye. Bala yaa programme tɩ fo sãn kẽ a pʋgẽ wã sa wã yaa tɩlɛ maa tɩ kibs buud bɩ fo koɛɛ. Rẽnd mam sã n wʋma sokra sõmbo n bul n wʋmame bala a soaba ka maan neere. Yãmb yeelame tɩ yaa tɩlɛ t'a sã n mik t'a pa na n paam n kõ bɩ a togs ned. Yaa tɩlɛ koɛ bala, puisque yaa tɩlɛ t'a a togse tɩ a menga tog n deng n togs a meng tɩ ket n ta wa kiiwo yi tɩ mam ning n menga espérance sõngo tɩ yaa bũmb tɩ mam paame n dɩk a neya n kʋʋd masã. Et puis a leb n bãng yes tɩ yẽ n dɩk programme kãng kɔa. Donc mam tẽedame tɩ yaa tɩ la t'a togse tɩ mam bãng a sãn ka togse baraare na n yelle ka pãbd la mam ne na n pãba taaba. Bala tɩ mi wʋm tɩ yaa fɛd ka maan tɩ zabd taab tɩ bõe la a sãn ka wa ne peesg wã baraare ka sõm neere, voilà. Yãmb maana neere la yaa tɩ d bãng bũmb a yembre tɩ yaa ka sam la sẽn da yeela ye ka yet tɩ neda tara fo samde a rɩka a nia ne Wẽnde tɩ Wẽnd sẽn maan n lok yẽ raaba tɩ yʋʋm sã n ta tɩ kibsã ta n na n kõmba bõnd pesgo t'a paam n ku la wa n tɩ mikame d dɩka makr wala rõndã yʋʋmda ned fãa maoodame n kongde ka tara tɩ raa ka be yɛla yaa wʋsgo fo meng sẽn tʋka yaa laafɩ wa bala nebã n gẽesda wẽn ka kãng tɩ fo ka paame saa kãng meng tɩ ning sẽn da zĩig tẽedã kũunã meng ra zoe n yeelame yaa tɩ sã n yaa ne maam menga ayo mam pʋsẽ ka rat bũmb rao neng n dõnda ye bala b neeme t'a rao menga yɛla pa naana ye. Donc problème meng reng n ka be wa sẽn da togd n deeya wa yẽ meng la sã zoe n yet tɩ a zagl yɛla yaa wʋsgo mam miimdmã meng ka tõe wã yẽ me pa tõe ye. Donc yãmb sã n wa yetɩ yãmb taoga yetɩ yãmb na n zaba taab yaa yaab rãmbã yaa n da wilgame tɩ kibr raare zabr ka be bala fo sã n maana no-koeemde vẽed ket tɩ yaa no-koeemde. Donc yaa sẽn na n yeele ne ning fãa sẽn wa n mika tɩ ned n da kõta t'a sɩd deed n t'a sũur noome a sã n wa mik tɩ taame tɩ ka wa bɩ tɩ pʋʋsa soabã barka t'a yaa burkina fo mengã n yikd yao baraare kẽng n tɩ pʋʋsa a sã n sɩda rõnna maam n wa n na n ges pʋʋsg barka a ne sã n sɩda mam me sɩd yãam tɩ rõnna ka naana ye la mi tɩ vẽere laafɩ sã n be d na paam nii n kʋ yaa woto la ninsaal togd n dɩ rogem noog ne to yaa woto la togd n vɩɩm ne to la yãmb sã n ka maan dɩ wala d maana wala bũmb sẽn yaa samde tɩ yaa wa neda ra togd n kõ yãmb million pistã tɩ a togd n yãkd yãmb million pistã wã wat n kõt yãmba sãn ka wa bɩ tõe n yɩ zabre a ye nono yaa yam le wo yaa doaala. Ned ra tɩ wakat kãng me yaa tog n wilge t'a mi yã zaame. Neda togd n wilga a zaam n nin-beo wa wakat ning neda sẽn ka wa wa na yel t'a sũurã ra sãambe. Mam datame yaa tɩ tõnd mengã mi tɩ bee kibs pʋga. Lebga rasmã wãn la a nu-bɩ wãn wã. Mam paam tõnd bɩ pʋgẽ, bala tõnd paam n zɛɛmsda la woto a pʋgẽ la n be n kugl moto. Yãmb sã n wat ne yɛl ninga wã, mam ned n pʋga la me yaa mam ordinateur kɔ. Normalement fo wa mik ba tɩ fo ka na n tõogã n yẽ pesgã n wa kɩsã, fo watame n wa ning sallem. Mam paam n kẽ programme la mam ka na n tõog n yã n kõ yãmba, mam meng ka na n koe n ku ye. Way a soaba meng sã fasi a menga a sẽn ka tõe n kẽ yã n kõ neda, yẽ menga basdame n ka ku ye. La fo tar n na n ku wɛ yo n daama n base. Kazadi yãmb wã goamã võor sɩda. Mam wʋma võor yaa puisque yaa wala mam dat wilg yãmb bala yaa. Yãmb sãn maan woto yaa. Yaa ka ned sãn dɩkd kiu yaa tɩ kiu wa kɩ t'a ka paame yetɩ yaa sũ-sãamsgo gomda koɛɛ-koɛɛko yaa kibs goam. A sãn dɩkd kiu yaa yẽ yaa tʋʋlgo yaa tʋʋmde t'a lebd n dɩkde yẽ wã yaa ned n yãka yam n kõt. Mam yeela yãmb. Pa samde pa bas fʋɩ. Non, yãmb ka mi kibs võore ma ra teelame yaa. La yãmb mi kibs võor tɩ yãmb gom zabre. Non, da tɩ mam zabra. Yãmb na n zabame tɩ ya wa saba sẽn maan tɩ loogã fãa yãmb pa ne. Ned sã n zab Wẽnnaam yɛla pʋga, a tara buud. La yaa modɛl kãnga. Eh, modɛl wɛ. Non. Non, bon, non, naab rat n leka yãmb tɩ ra wa tudg nebã. Non, pa tʋ lek maam. Non, mam tõe yãmb dat n kɩɩs ne bʋ Yãmb dat n kɩɩs. Yãmb dat n kɩɩs ne bʋ tɩ bɩ yãmb yeela kaya tɩ kibsã yaa programme sã n kʋʋ ka le be wa n bas n ka na n kʋ ye. B yaal n ka yel boto sora zug ye, fo tõe n kʋʋdame n kʋʋd n wa ka tar ye, sã wa ka tara bɩ baala ket n bõod Wẽnde tɩ Wẽnd sã n le wa kõ fo kʋʋdame ka yet sã n wa ka tõe n paame bɩ yik ayo. Yaa yãmb menga miime tɩ a sora menga yãmb yãame tɩ nin-sõngã n da kʋʋd n wa ka tar wã yaa a me basame wɛ Wẽnd wa n na n le loka wakat ninga wã t'a le maan wa. Donc yẽnda ka togda tɩ yãmb sãam zaam ne beoe. Yãmb mim dẽnd ra kõta yãmb ne a yamle wo tõe n meng tɩ neda me ka mi yãmb ye ka rogem ka wa baaba ka yaa ned sẽn dɩk sadr bala yetɩ Wẽnd sẽn lok maamã tɛka na n kõ ne pisi yʋʋm fãa tɩ b kʋ kibsa. Donc yaa ne pisi la n kõtã n wa mik tɩ yẽ menga ka tõe n paam baa noe pis n noe yaa tɩ la t'a yɛls wɛ yʋʋm sã n wa tata paame. Mam sã reng n togs t'a soaba bãng tĩirã yaa yẽ la tõnd zu-loɛɛga yẽ la sʋkra naaba. Yaa sẽn na n yeel yãmb. Yaa Kazadi yeela fo ra tɩ pa gũusã sã n deng n togs yaa fo me miime t'a rõna wã yẽ ka wa n pa na n tɩ rɩla mik n kẽne n ges f n na n maanega. Ka woto ye yãmb tagsdame tɩ ned ning sẽn da kõta wa sũur yaa noosã sa kãng la m yeta ket n tagsdame tɩ Wẽnd sã n sake tõe tɩ m yella maneg beoog tɩ m wa kõ wa a ket n zĩ a minim kũunã a ket n ninga a zugẽ ba tɩ Wẽnd sã n sake mam lɔk-kãngã wã na ra tɩ m paam n kõ nebã rũmsa n tɩg n tãag yella ra rɩ beoogo a ra dɩka a nia la ka paam ye ka tɩ lɛ tɩ fo yik n bob n tɩ tog fo na n kõm rãmbã rãnda rɩla y bãng sẽn na maalga y na n yõga wũm-pʋgã tɩ yaa soomse bɩ n yõg tɩ mam ka tar ye. Yã wa menga a tɩg n sãama a burkĩndi la a leb n tɩg n sãama doa ninga n da tara yaa bũmb ning neb nins b n da reeda menga bãmb n togd yɩ Wẽnnaam neba tɩ bãmb da ka tõe n kẽnga a zakẽ wã baraara bɩ bãmb kẽng n tɩg n maan sũ-noog ne la b wilga tɩ bãmb menga beene la bõosd Wẽnde tɩ Wẽnd malg tɩ zamaana yɩ sõmbo t'a paam n le kõ nebã taaba tɩ bãmb neng wã bãmb zoe n paama b yel-sõmde a me t'a paam na n kõ nebã a na n le tɩ yã bãmb yello parce b yaa nin-tɩrse ned ka tõe n zĩig bala n dat kũun bala wɛ. Yaa mam dat yeela yãmb koɛ bala yaa non, mam dat b wilg yãmb zẽlga yaa tɩ y bãnge nin-bãmbã buud sã wa bee yaa neb yaa alcool vɩɩsrem. Neb sẽn viigd neb alcool. Yaa neb sẽn viigd neb alcool dãmba bala tõnd sã n na n gom wʋsgo nina tõe me yetɩ wa. Yela yãmb tɩ yaa tõog kaalem pa pʋ-toog pa beem a saba ra kõta. Non, kelg maam ka ra tɩ ned dɩk maam n lebg n basame sẽn fɔrg lʋɩ. La a sã n dɩk yãmb yĩngre a pãngã pa wʋgẽ. Tɩ na taab n lʋɩ wɛ sãn dɩk mam yĩng tɩ na taab n lʋɩ wɛ mam me me kibs kãngẽ ka na n yɩ tõnd yɩɩ kibs rãmbe. Ouais, non, c'est pas la peine. A zaka pʋgã nem sẽn yɩ be kẽo mam sãn ta paama t'a wãbr fãa yaa dangereux. Voilà, donc d da bɩrg taab zaalem tɩ neb. Yãmb yeelame tɩ da belg taabe tõnd sẽn yaool n zĩ wã sẽn get b émission y zug zoobdo nebã me raoonda wotone n na n maan kibsa dɩl yãmb neeme tɩ yãmb gomdã a tõeme n tudg nine. A nebã fãa ye. La Non, yaa ka. Wala yãmb sẽn gomda. Mam yeelame yaa wa tɩ tõnd kẽen kibs rãmba. N pa kɩɩs ye d mi yãmb tɩ y maana kibs rãmb la yãmb sẽn wat ne kibs kãngã gom ninga wã yaa rabeem n tar tõnd sẽn dat n bãnga bala tõnd sẽn zĩ wã yãmb neem tɩ sẽn zemse yʋʋmã noorã wotone wã kengrã yaa zĩig wʋsgo nebã wʋsga baooda kẽers me tɩ mads nin la na rɩ wã n da yã yãnda meng la b sẽn baoodã la b me tar tẽeb la b tar tẽebgo tɩ n pa wa n pa looge na n zemsame laafɩ wã la nebã baooda la yã wã pʋgẽ. Donc yãmb tagsdame tɩ piis ka na n koode. Mam pa yetɩ piis pa na n koode la yaa n tara n koot yãmb meng wã meng yãmb da pa tara ned n kõt yaa n tara n koot wɛ tõnd sẽn gomda yaa. Non, tõnd sẽn gomda yaa. Mam dat n kosa yãmb sor n tẽ nebã koe zugã yaa tɩ yãmb da wa maan tɩ pa wʋm võor sʋkame n ges neda yeelame neda mi n kõta yãmb yʋʋmd fãa tɩ y kʋʋda yɛla kenga zugu tɩ yʋʋmda wotone wã a pa na n paam n kõ yãmb ye yaa tɩ la y t'a togs yãmba tɩ yẽ pa na n paam n kõ yãmb bɩ sokra la woto sokra la woto yaa tɩ yãmb yetɩ yaa tɩlɛ yaa tɩlɛ bala mam yetɩ yaa tɩlɛ wa a sã n togs maam la y sã n zĩig wã pa ne y pʋgẽ bãng tɩ yaa sẽn pa na n paam n kõ yã. Tõnd sã yẽ taab bala yaa danger puisque a maan a yãgem mam programme wa dẽ la mam yeelame sã n togs maam. N zab-zab kãngã yetɩ bõe? Zabra n na n zaba yaa puisque a maan n tɩ mam fɛta a fɛt kɩɩnga. Yãmb mi ya kibsã võor n mam mi kibe võore. Yãmb yẽ na n yaa karen-saam yaa iidu adha wɛ iidu kabir yaa tigr yaa tigr bedre donc mam na n wilg bũmb bala yaa tɩ mam a sẽn tʋm n togs tɩ mam bãnga a sãn togs maam mam mi mam na n wa ne yɛl la vɛa ninga yãmb menga la sẽn yɛt ne bʋsg menga b groupe n lob taaba n kʋʋda y ka yã tɩ neb kẽ lobda taaba n da naafo maana a nia n pʋɩ taaba. Kẽer mengã pa yogem sɩda. Ai bon yʋgmã Burkina ka wɩngd boto ye n pa mi koe. La ka maan la. Est ce que tigi tõe n tame tɩ yʋgem ka ku neb n kʋʋd yʋgmã wɛ donc a sã n togs woto bala tõm bãng tɩɩre mam mi mam na ning m menga sɛlg sã wa zĩig ninga ka tõe n bas mam ba t'a raara t'a woto tɩ mam menga zoe n min tɩ ned n wat ne pesgã na n kõ maam tɩ mam zĩ woto ye rẽ mam sã n ka paame maam ne ãdem-bilã sã yã taaba yaa tak n take no-koeem meng ka be dɛ pʋʋsgã yetɩ salam alaikum sɛo yaa pãbr bala voilà. Monsieur Kazadi, dɩ la yãmb mi n bãng bũmb a yembre parce que dɩka makr menga woto yaa saba pa wa menga neda pʋgẽ ka tare la neda meng tõe n paamam da rũngã tɩ wẽnd yetɩ yãmb da koya tɩ waadr wa yõke t'a ka le tar n na n leb raa ye neda meng tõe n paama rũngã n da n wa taa n loe tɩ rũm-bãag wa taa n kʋ rũngã t'a ka le tar ligd na n da raa ye yẽ yaa wẽnd mengã yeelame tɩ yãmb sã n paam bɩ y maane sã n ka paame bɩ y kẽ fɛta ne bãmb wẽnd pẽgre tɩ sã n pẽg bãmb wẽnde wẽnd malgda a yella la yãmb wẽnda sõngame n tɩ tɩ yãmb paoongã yita a zagd nengẽ tɩ wẽnd wa bʋta zagl ka le paam ne a sã n ka kõ yãmba ra maane sũure bala yaa na n yeel tõnd fãa tɩ d bãnge tɩ ninsaal ka tõe n zĩig bala t'a yamã pʋgẽ bala rɩ la b kõ maame aye ned sã n togd n yik n tʋmame n bao tɩ sẽn kõta foomã me baoome fo sã n bao tɩ wẽnd kõ fo f le ka baoome tɩ wẽnd ka kõome fo mi fo baoome la neb n kell n zĩ woto bal n kalem b nusã yiibã fãa n zĩ woto sɩd n yaaba tɩ wẽnd sã n sak n ka zãdge a zagd na n waa ne pesga yẽ ka sõma la baa ne rɩ yaa naaba ka sã n wa pa wã ne me yaa ka zabre wɛ yãmb pa yã ka zabre yaa fo menga na n tɩ pʋ masem data meng yaa mod nimbãmbã rãmbã neb nins bala neb tõnd Burkina bɩ yaa meng wʋsgo d yaa sõm zɩtba a zagd sẽn maan maama lebga wala ligd sẽn be kõntẽ tɩ be tɩ raad fãam na wa tɩ ningda piiye ka le be wɩ n boola soaba n sok n gese f zak bee laafee a sãn soka yaa direct bala alo fo ninga n piiye bɩ fo ka bao n bãng neda tar laafee ka bao n bãnga yik n kẽnga tʋʋma yaa ninga n piiye bal la sokda yẽ pa sõma ye yaa tõnd bãng tɩ yaa ninsaala la sẽn kaada tʋʋlg n sõngo tõndã tõnd me pʋʋsa la d pẽga tɩ wẽnd sẽn wa n buta ka paama bɩ tõnd wa ne sabab rãmba t'a soaba bãnge tɩ sẽn malgd ne ninga wã yaa ned sẽn mi beoog naaba ninga wala ka zale sẽn gom moda ninga pa tõe n kɩt nina baa kũun sɩda bala mi yaa wẽnnaam pa mi beoog la fo sã n na n kõt ned yʋʋmã wãna n wa pa paam n kõ tɩ lebg zabr la beem yaa pa bãmb yetɩ neda zakẽ wã menga kẽo ka kẽoda yaa mam sã n wat n kõt yãmb wa ka paam yʋʋm ne mam zakẽ wã ka kodgda wẽn-kãrkãngã m sẽn kell n bas kũun zãnga yãmb a sẽn ka paam na n kõ yãmba yaa tɩ la tɩ yẽ kʋ a kʋʋda normalle t'a yags rãmb me n mi n zĩẽ tɩ yẽ me sã n kʋ bɩ wedg n kõ mam tagsdame tɩ yãmb gomda soaba a yaa wala goos neerã sẽn na n ta tõog n dɩg nin-buiidã fãa sarse sã n rɩ yãmb sã n ka paame tõe n tɩ soka goos neere sẽnd sã yaa ned n yiida poaase n kõtẽ sã n wa ka kõ zoe n wẽnd la y pẽga. La y maan doaag n kõ tɩ vẽere na tɩɩm. La yãba meng la. La yãba meng ka tõe la yãmb sẽn ka ra wa yãmb mengã n togd n da y rũng wa boto la b yeel wa b saga la boto wa n maa tɩ fo gʋʋle n yõk n kodge n maa tɩ f yik n tɩ ra la fo n ka paam n da la ka gʋʋla tɩ ned wa kõ fooma n wa ka wa wa kʋʋs barka. Yaa heka mam datame tɩ yaa kibsa. Yaa kibsa bala. La sõsda yaa bɩ d. Yãmb pʋʋsa seekrãmb la gĩimba fãa sẽn get ka ne la n daan takdb la la yãmb me tɩ yaa bãngdb n get émission. Yaa woto bala. La yãmb wat ne gom ninga. Non, la tɩ la bãngdbã la n tog ne wilgri bãngd menga woto n togem tɩ wilga d bas bãngrã yelle la lebg n wa kibsẽ wã n wilg tɩ fo sã ãn gaas ned n kõta t'a a kʋʋd sa yʋʋm fãa t'a la fo ning pʋrgrmã yiib bala fo meng reng n tõe n bao yẽ rẽnd na n t'a kɩse la fo ka tar yẽ. Oui, non, au propre ari fo baooda yẽ menga fo zu-loɛɛgã menga n ta n sẽbg rũngã zakẽ be la fo yalmã sẽn na zĩ n ka tar baa vɩ yẽ la wilg tɩ fo yaa kõta sãn ka rɩk sãn na n tɛɛs maam n ges kɔa n kõt maam n wa lak n dat n maan tɩ yags la maam mam na n wilga fo ba tɩ na kibsa tõnd na n kibsa ne taaba. Woto la yãmb na n dɩk yella. Mam na n dɩka. A rat n maaname tɩ yags la yãmb. Oui, yaa puisque yaa ned wa yaa ned mam tog sẽn pɩrem ya ka ye zẽkame n lebg n bas tɩ lui a maaname a kẽesa mam pʋrgrmã pʋga mik yaa yãnd la sẽn dat n ning maam dẽ la mam me yeela bala fo sãn tõog n na n yɩ bɩ yɩ la ra bas tɩ ned rɩk wa na n yɩ kibsã sẽn ka wa ne peoogã wa kõ maamã a zakã pʋgã kẽo ka na n mande mam pa kɩsdɛ mam na n dɩka gagda zakã nongẽ a sã n yɩ wã tɩ mam tara wẽb bala. N tẽedame tɩ yãmb maan sẽma yaa sõma la bãng tɩ yaa wẽnd meng yis raara t'a ra bere la b le tɩ yaa fɛte fɛta me ned sẽn mi wẽnde a pa rat n tabg ned karg baraar n kãngã ye tɩ yãmb na dat n wẽ sõm soaba ned sẽn teel yãmb wa yʋʋm pisi bɩ yʋʋm piiga bɩ yʋʋm a nu n wa ka tõog raara yemb tɩ a rolb yaa kut põe la pãb n kẽ ko-bɛgdẽ gese tɩ yãmb meng zoe n yaa kɩɩsd wa yãmb meng neda meng sãn da yaa bãngda ra ka sõm n kõ yãmb me bala yẽ tɩ rɩka a kũunã n kõ n ka zĩ ye kũud kũta wẽn zoɛɛya kũud kũta ned sẽn nong wẽnd la a zoet wẽnd la yɛɛsd wẽnde la sã wa tɩ kõ yãmb de yãmb mengã ra ka zoet wẽnd n gũud n t'a ka paam dar bɩ yãmb naga yãmb meng ra tara beemd neda wa m datame tɩ yãmb bãnge yãmb mengã sõmba modge tɩ ned sãn na n kõ yãmb yʋʋm fãa bɩ mika yãmb me ra paama n loe t'a kũunã yɩ sabab tɩ yãmb dɩk n tõe yetɩ ade mam pʋgẽ yãangã rẽnd la yõ a maam n pagã rẽnd la yõ bala yãmb maan woto wa yaa n na n wa yele ned sã wa ka tõog raare bɩ yãmb dɩk yãmb pagã bɩ pʋgẽ yãngã rẽnd na n maane meng rẽnda ninsaal vɩ woto ninsaal ka vɩ bala n zĩ soe tɩ sẽn wata wã sã wa ka wa bɩ rɩla yãmb yɩ n kelem tɩ nebã fãa wʋmme yɩ ka zẽms wa yãmb sãn da loe tɩ pesga yãmb paga bɩ yãmb menga bɩ yãmb biiya tɩ ned sã wa paas tɩ yaa piis a yi yʋʋm ninga sẽn wa n ka wa tɩ yãmb pe yell na yɛsẽ wã yãmb yõkda yẽ n kʋ yaa yãmb pesga la na bala kazadi sẽn pʋgẽ tɩ yaa tɩla tɩ b tog yẽ wã ka tõe n yɩ tɩla yãmb tõeme n kõt ned n wa yike tʋmda ned b kẽngda toore n tɩ yɛɛla tɩ ay rõna wã n pa na n taoog n kõ yã rɩla yãmb me bãng sẽn na n maan kazadi yaa modad bʋg la yãmb data soaba maana. Non, puisque mam data a kũunã sẽn kõt maamã sãn da wẽnd yĩnga la a sẽn kõt maama a sẽn wa n ka tar na n kõ wã a tog n bala wa togs maam tɩ zãra wẽnd yĩnga la mam n bãng tɩ kũunã a menga yika toorẽ wã togs yãmba. Ouais, il faut déplacer vini. Yãmb yaa wãna. Non. Bala mam yeela yãmb bala a menga sãn dat tɩ yɩ nin-tɩrga a wat n togsem sãn ka togsem n mim bala yaa ned n dag n dat n sabotaas maam ouais bãmba neb n wa woto wã wa nin-bãmbã buudã a lebgd n yɩɩ masã sad n maan tɩ a zagl ka paam pesga ye n togsd nebã fo pʋrgrmã masã n laad fo dẽn kɩtame m yeel fãa wa rɩgl kũun bãmba buud na n kõt neda kẽngã tɩ maan sebre oui t'a la n kẽng zĩig ninga tɩ bala ba yaa kogl wetẽ wã yaa zĩig ning kõa tɩ b maan resi. Zag da wat n kõta. A tika nugu. Sã ka wa raar yaa. Sã ka wa bɩ mo tɩ b wa rɩka. Kogl yʋga yeela yãmb tɩ b tʋʋm la rɩka. Aye non, wã rɩkdame moe mam tɩ fo sã kõt maam wa t'a fɛt n daa maam basɛ fo kɩẽ. Tõnd kogl wa ka sʋkd ned sẽn kõt kibs pesge, ayo, yaa sam soab yaa wala wagr yaa, tõnd pãbda yẽ. La sã n wa yaa ned wat n kõta yãmb kibsẽ wa ka kõtẽ, tõnd meng nonga d zaamd neda. Bãmba yaa tõnd zaamd neba tɩ tõnd pʋʋsd beoogo n na n le pʋʋsb rũnnã tɩ bala b yaa maan neer dãmba. Wẽnna paas b maan neere. Aw, sã n woto yaa naaba, d pẽnega Moyiis sã sẽn pẽneg b rãmb n sok b ne koe zugã rũnã wã. Rẽ yĩnga kibsã zẽk n watame tɩ dat tɩ d kõ taab yam. Rẽ yĩnga ned sẽn na n kõt yãmb kibsã pesg tɩ kʋʋd n kõtẽ n kõtẽ, a sã n wa mik t'a pa tar n na n kõ yã, a togame yaa tɩlɛ t'a soaba wa togs yãmb tɩ reng n bãng t'a pa na n kõ bɩ pa tɩlɛ. Sokra la woto, bãmb me neb sẽn na n leok tɛka, d na wʋme. A sã n ne mam tagsgo, a soaba pa sõm n soke fo mengã tʋg n bãngame tɩ a sẽn ka wa yaa Wẽnnaam n ka loaka yʋʋm kãng. Et puis ãn da n kõ fo tɩ fo kʋ yembra, yẽ mengã sekame pa bũmb sẽn yaa tɩlɛ tɩ fo kʋʋd yʋʋmd fãa ye. Non, ka sek sũ-sãamã. A soab sɩd kɩ-sõngã sã n sek yaa ninsaal yaa wẽn-wɛ, a ka tar pii pa tɩlɛ tɩ ninsaal paam raar fãa, raar fãa, raar fãa ye. Ned paamda raar fãa, raar fãa, la ned me pa paam raar fãa ye. La ka sek sũ-sãang, ra maan sũ-sãang. Bala soaba n togsame yaa bala, sãn ka togs yaa sũ-sãoong ne soaba. Bala soaba zĩ n tẽed bũmb, donc yaa normal t'a wa togse. Sã neda kãra n yaa ka tũ bõn yẽ na n mi la n sõm n dɛɛga soaba ka mi wã ka boto la a zĩ n tẽedame wã. Bala a tõe n meng fo kẽng ka tõog wʋm ye, fo na sokame n gee yaa noog. Fo ka sõm n maan sũ-sãamã ne yã wã, sãn wa n ka paama yaa bõn bũmb n maan la sẽn ka wa ne wã. Wala sãn mikame tɩ zabr ka be yãmb sʋk tɩ wa sɛka yʋʋm na taam t'a ka tõog n paam na wã pʋgẽ, bʋg n ning f yam n tɩ yɛ bũmb n maan yãmb sã wa paam taabã, yẽ na n bãng sẽn ya bu-ninga sẽn tɩ yɩ ka laafɩ yel tõe n beebe bɩ paoong yell me tõe n kɩtame t'a ka paam na wã kõ yãmb. Ninsaal yaa wẽn ka tɩ pii wa la sã ka paam wa kõ fo tɩ fo rat n zab masã, yẽ fo yaa sõm zit wa la sẽn da sɩng wat n kõt foom. Non, ka tɩlɛ t'a wa tog, ka tɩlɛ t'a wa tog fo. Sã ne maam yẽ ka tɩlɛ t'a wa togsme, parce que kũun ka samde ka pengre. Yẽ me n da yãka yam n na da wat n maan maam sabab sõnga yʋʋm fãa tɩ mam paam n kʋʋd m kibsa. Mam me la modgdame ba tɩ raar ninga mam na paam n kʋt yẽ me sãn wa wa ne bɩ a yetɩ rõanda wã wa n paam la m sɩdõma me ra kablame n paam. A ka be gom wok ye, ned sãn paam na wat n kõt yaa, a sã wa ka paam nan daare paam daar yaa, pa na ninga taal ba ne ka yʋʋmda ka sõma me. Paoong tara wankato, paoong ka tɩ wakat fãa tɩ b na fo paam ne wat n kõt fo ka naana ye. Wakat ninga rẽnda manke, sã w mank bɩsa ninga soaba taal ye, tɩ sãn da tar mos maana belbũn tɩ sã n pʋɩ ned zug nengẽ mongẽ yaa webg rẽnd n gese, sã n da paam wakat fãa n kõtẽ yaa, est ce que fo me na paam n kõ ned wã? Donc rẽ wã taal ka be. Rãnda yʋʋmda tõe n yɩ dɩɩn t'a ka paam pãn tõog n na la yɩ t'a wa yeel maam tɩ ad yẽ pa paam pɩs wa na kõ a yaa toone kɔa. Mam me ningd m mengã wã wa mam me sẽn da tõe n maneg n sõngd neda tɩ yʋʋmda wa ka na le yaa ye tɩ mam pa tõog n paam n na n kõ soabe, m pa tõe n ning taale ayo, m pa tõe n ning taale ayo. Mam na n seelame n gom ne m pagba ne m kamba tɩ bãmb me bãng tɩ yʋʋm paa to ye. Mam sã n paama noaaga tɩ yaa wi-sẽmbr la n paam n doge bɩ d pẽg wẽnd tɩ yʋʋmda sã wata tõeme n le yɩ neemã bala sã n zoet kiu-kiu yaa bɩ tẽe soa-soa. Ala tʋg n maan mam kiba tɩ m bãng yaa tɩ rõndã wã pa na tõog n paam pesg ye, mam me sogl n gũud wata yaa yʋʋm fãa t'a kõtdmã yaa m tara tẽebã tɩ n da zĩoobã n da gũud n bala la m sã n da bãng pĩnda mim na n maana m bãng tãm tɩ ba tɩ kɛoogã kãngã tɩ waoongã yẽ a lebga sũ-sãam bala dẽ pãas le paam m dat n da tagdame na n dɩka ligdã manam tãm teel la manã n da rũ yɛla taab wa la lebga tɩ mam dɩk ligd kãng masã lebg kẽes pesgã ligd m sũurã sãama bala yaa tɩ m le yik n kabl n paam masã. Pa tɩlɛ t'a wa togs, wala la yẽnd me maana yam yãkre n dat n kõ. La a sãn pa paam so wakatã ning n na n kõ, bãmb me ra pa tẽed wɛ yaa mi wã ling maam wɛ. Donc pa tɩ tɩ mam le leb n la rɩk teerã me n zĩnd tɩ yaa ned na bala ye. A sãn dag n wa yẽ yaa sũ-noog wala sãn pa wa me b koɛɛ buud ka be. Wẽnna loka tɩ vẽer bɩ a tõog lebg wa maan bala. Mam mi tɩ lɛɛr kãngã la a wat n kõ maam la lɛɛra taam tɩ mam na n zĩig gũud n pa yãame. N yikdame pɩʋʋga zakẽ wã tɩ m barasme yɩ tɩ m wa n na n bãnga b keelem n yaa pʋʋsa n pʋʋsba ne tɩ b sãn da yĩ mam yelle bɩ b tẽeg wala tɩ t'a yĩ mam yelle ka rẽ ka wa ligd n ka be yĩng m na n pɩʋg n kõ pʋʋsem ayo sũur ka na n sãame yaa sẽn ka paam pa mi yaa zulẽ ning n paam yẽme yaa rẽnda la sẽn ka me yeelame tɩ yaa woto bala sẽn ka tõog n na n kõm wala sãn ka rẽ a ka n pa tɩ n tɩ soaka tɩ vẽere tɩ mam rãndã la pesg vẽerem tɩ n kʋʋ naas tɩ bala rɩɩ wã yɛla yẽ maas wala vẽerem kʋʋda naas n dolem n dɩɩ wã pesg. En tout cas, sã ne maam yẽse a sã n minim wa tɩ n kõta maam yʋʋm fãa bon tɩ rõndã wa ka sõma yaa tɩ lɛ t'a wa ta n togse ka rẽ mam me sã n zĩig n tẽeda n wa ka paame a ka bũmb sẽn sakd ye y me tõe n weta n kolgame hakika n yaka bɩ m neda ra woto yaa yʋʋm fãa la n maan woto a la yʋʋm kãngã hakika yaa kɛg n wʋsgo d na n kosa wẽnde d na n kosa sugri tɩ wẽnd sakr poore yʋʋm ninga sẽn wata wã d sã n le paam d na ges yelle ka me maada rõndã wã ka sõma ye ka yɩɩd woto ka rẽ sã n sĩnd n base a ka sõma baaba. I barkam sambe sed pʋʋsa nin-sõme wã ned fãa ne a tagsgo la a yãabo naaba tõnd lebg wame kasa dɩd waame a yaa ket n be émission pʋga yaa tɩlɛ bɩ pa tɩlɛ tɩ yam togs neda m dat nin kõtos lame la rõna wã ka yem ned sõngo ka be tɩ m na n kos rɩla me yik n sebg sʋka n ges tɩ f sã n tõe n paama zĩiga to ka zadi yem tɩ togsdame la pa tõe n lebg n sĩnd n zĩ wotone n bala wa f na n kõ wa yʋʋmd fãa wã yaool mik f pa tar n na n kõ. Yãmb yã sibr moyiisã no yɩ seg nebã yaa b ka yet tɩ yaa vẽelag sɩda yaa ned fãa wilka meng n bãng bala t'a togd n pʋʋsa zaam ne-beoogo zaam ne-beoog yaa sẽn sakd ne ninsaala ned fãa togd n modgame tɩ ned sã n yaa neda bɩ fo ne ra wa kẽ rẽgd pʋgẽ ye kũun wɛɛngẽ ye bala sã n da tarẽ fo me tarame yaa n ka tarã la b kõt fooma tɩ na n da tarẽ yaa yẽ sã n wa fo na yeta ayo sã n sɩda mam ka wa yaa sõma sã n tõe n tɩ sã n yaa buud pʋgẽ fo tɩ kõem saamã bõndo sã n yaa wa yak n taare fo tɩ yãmb ne pãn kupe wã zakẽ wã ad yaa fa tek bala tɩ kõebe yaa n ka tara la sẽn vɩɩs foom wa kõtẽ wã dɩl ned fãa togdame n yɩ lohorem neda n yɩ bas tɩ loog neda n yɩ zaam n be pʋʋsda n pʋʋsa to tɩ yaa yãmb le tʋʋmde yẽ wã mam datame n yeel bala tɩ ka bũmb sẽn togd n bob n tɩ togsa soaba bada ayo basa soaba t'a soaba me sã n yaa zaam n neb n be mita yẽ mengã togd n wa sõsa fo zakẽ wã baraare n kalem foom tɩ fo bãnge t'a rɩka fo yell n maana yelle tɩ ra kãal wɩtg meng sũ-sãangã buudã waay sãn zĩ n zĩig wã ka yɩ ligdã n sa wala a gomdã wa yẽ sẽn da maan neerã ka tõog maan pa ye tõe n maana tɩ fo yik pa tõe n paama yaa b lebga rɩlme ned la a maana me tõnd me ruga muya yetɩ na n wa zãmb zakẽ wa zẽnd n dɩ rũnnã aya tõnd me ka paam dũnga yãmb me ka paam yella na n sõsa ne taab woto n tã zaabre sũ-noog bala neda sũur na n yɩ no-sõmbo la ra yik n bobe n dɩk n nug bĩng n wẽna na n tɩ pãb neda n lub ko-bɛgde parce que ra kõtame ka kõte ye kibsã yaa tɩ n bɩ pʋgẽ woto sa wã programme mam sẽn tare officiel n na n gome ne nebã yaa tɩ pʋlengã fo sãn pʋlem ned sa da la fo moan piti. T'a zadi b yeelame tɩ sĩndga meng yaa a yaa gomde. Non. Rẽnga neda wa naab sẽn goma sẽn zoe n pa tar n na n kõ yãmba pa sũ-sãang meng ne parce que yaa yẽ me yɛla n pa lebd be a yɛla pa yaa puto neda. Ayo, a yɛla pa lebd be wa meng yaa zoe yaa sũ-sãang n kõ a wa mam pa bɔta yɛl tɩ yãmb yetɩ ne a sũ-sãangã fãa ba yik n babs yãmba. Baa sãn tar bũmb bɩ a tõe n dɩk n koosdame n pɩsgã wa ba tɩ pengd n da mam baood n pɩsg mam ne wã yaa clair de. Yaa woto tɩ mam mi n sok yãmb yaa yãmb wʋmda tõnd sõsg võor be. Bõe yĩnga bõe pa na wʋma võore yãmb datame gom goam ninga. Ka kupd ye ka ku ya bũmb la m dat n moos sokã b yeelame tɩ kibsã fãa ka ra tõe n tɩ ra rũngã samdi. Non, naaba tõnd ka wa wa zu-mooneg. Ayo, ka wa tõnd waame non, tõnd waame na n degelg sãsgã. Bãmb me tara b sokr n sokr. La bãmb da tɩ wa sokr. Bãmb yãmb yaa karen-saam kãseng. Bãmb yaa karen-saam bɛd la tɩ koreng taame n miime. N karem neb tɩ b yaa moẽ bɛda. Ayo, non, la n tar mad rãmba. Mam da gom man dar ka yibe wa ye tõnd gilɛ ninga ye donc la tɩ yeelame. Mam togsã yãmb bala vẽeneg kua wã fo sãn pʋlem maam yõ tɩ a wakat t'a tɩ fo ka wa ne. En tout cas ka tar kẽngã la wa tɩ tõnd ka ta taab ye. Fo fo wa togs maam, en tout cas rãndã wã mam yaa woto yaa woto la. Yãmb tẽedame zab kãngã tõe n zab n yãa bʋʋm be? Wa ba tõnd bu taab n kẽng masque ning fõm tara buum. Mam pa bãmb na n wẽ tɩ neb t'a ka kõ mam buumã. Ah oui, n taa kõa na yeelame tɩ vraiment Kazadi tara buum. Bala yẽ sãam yɛla. Voilà, donc yaa La pãb kãng pʋgẽ wã yaa sẽn pãbd n ket n tar tẽeb tɩ pesgã na n kisame bɩ? Non. Bɩ sẽn pãb tɩ sũurã yi bala? Ah, je non. Fẽnda le kõ vẽenemã sã bala. Aye. Yaa sʋkrã la mam. Dẽla mam da gom ne yãmb ka wa bala yaa pãb kãng yaa sẽn dat n wilg tɩ yẽnda rɩk sar mam fɛtsa sardmã. La woto wã rũngã yaa sẽn na n yɩ paam bɩ sẽn pa na n paam pãbrã sẽn pãb woto. Pãbrã bɩ, en tout cas pãbrã yẽ sẽn pãbdã kibsã n ta kõam pãbda rẽm. Wa. Na bõn kibs fãa pãbre mam. Aya, Kazadi meng pa lek mam sʋkrã. Aya ka tõe n lek wa. Bala yaa. Mim tɩ yãmb sã neda sãn kõtẽ wã pa kõtẽ yã tɩ yãmb wa yik n tɩ pãbrã t'a pa tog yãmb pĩnd yaa pãb kãngã sẽn na n dog bũn-ninga wã yaa bõe? A yõoda ne yãmb maana n baoodẽ wã yaa bõe? Na n pãbame tɩ rũngã paam bɩ sẽn na n pãb tɩ yel-sõm paame? Mam datame yaa a yõoda ne maam yaa sẽn dat n wilgi tɩ mam sãn pãbe mam paamda yel-sõm Wẽnnaam nengẽ. Ah oui, yãmb yetɩ mam yaa karen-saamda. Donc mam karen-saamdã võor la wilg yãmb. Bala yaa sẽn na n pãb kɔa tɩ Wẽnnaam meng bãng tɩ mam nongb la yaa ned n ka kõ maam. Yaa sõma la mam na yɩ wʋm ned sẽn pãb neda n tɩ paam yel-sõm Wẽnd nengẽ, bala yel-sõm sẽn be Wẽnd nengẽ. Wẽnnaam meng bãng tɩ yẽ nongb lame. Tɩ ba menga paam. Wẽnnaam meng yeelame tɩ nong tɩ wẽnd f meng la naand wa. Tɩ Wẽnnaam yaa la mi pãbr sẽn noom Wẽnd tɩ Wẽnd meng sake. Fo maan neer soaba. Kisame. Ka m gomda yaa Kazadi rɩllame tɩ yãmb bãng yaa tɩ yõ wã a yaa yell sẽn sɩd yaa yelle. Tõnd sẽn zĩ woto n gomda nina bee yella pʋg hal n wẽd sɩr fãa. Yãmb mi maan ne dãmba woto wã pa nong n wa kong ye. B sã n kong n namsda b yĩngã la b sɩɩga fãa tɩ b zoe n ne n bat mam pa na n paam n kõ ye tɩ tõnd gomd gomda kaane n sokd n get woto wã yaa tɩ la tɩ bãmb yik n tɩ togsa zag nina menga. Kazadi, nina menga sã n yaa paoong wɛɛng la arzɛk wɛɛngẽ a zãra ne a kõta menga. A sã n yik n na n kẽngã zakɔ tɩ yɩla pẽnega yaa toode arzɛk wɛɛngẽ la mam sẽn gomda ninsaal pa yɩɩd to ye kẽer me yeela woto la arzɛk wɛɛngã pa tõe n pʋlg wa menga a zãra ne a n wa mosã wa t'a saba kõte n kõte tɩ yɛla wa pa ye lebd be t'a pa tõog n na n kõ zãmb me t'a yiki n babsa sẽn n da kõt b rãmbã fãa ned fãa ne a zakẽ n na n tɩ kos sugd la a togs tɩ ayo n pa na n paam tõndã wã n kõ yã rɩla y ges n bãng sẽn na la y sã n gũn kongẽ n bãng tɩ a sẽn pa tar n na n kõ yã. Mam dat n yeelem yaa ned a yeera wa yisa ba sãamd b ka tɛk biibe. Bala mam gomda yaa d tɩd wa kibsã pʋgẽ na n wilg kibsã võorã kɔa a puubã mam me tɩ yaa tɩlɛ tɩ fo sãn sɩnga la la fo bɩ a zugã yaa wa sẽn gomda bala sãn da wa togse bãmb na n zãgsame tɩ bõnse mam na n paam rũngã la fo sãn dɩk maam be fo sãn dɩk maam na n maana neda n gese n ges n tɛsa n gese a yella na n yɩ sõa bɩ ka na yɩ sõama. Tõnd sẽn gomda pa tɛste Kazadi. Non, tɛs. Pa tɛste. Tõnd koe zugã tõnd wilga yãmb yaa pa tare. Mam yeela yãmb bala yaa. Yaa pa tare. Mam gom kãn ka kẽed maama. A pa tara yãmb pa gom ne. Mam pa tara n fɛd ne yel bãmb ye. Mam tɛka bala mam da zĩng wudam pesg bala. Ne yĩnga neda sãn yik n maana sẽn na n maane n kõdsa mengã n wa kõ yãmb tɩ bala zabr la pa rate la yaool n pa tare sakra yãmba. Mam deedame n kʋm kibsã. Yẽ ka la yaa yel-sõmd wa. Waay yaa sõma bala mam kibsã manegame. Tɩ yẽmb neng wã yaa yãmb yẽ zoeta yĩngẽ wa kɩta wa kõ yãmb lakɛ ka le yaa yel-sõmd. Non, a ka kũun yaala yaa yel-sõmd la gẽes. Yẽ rɩka décision. A ka rɩk décision ye a bõosã Wẽnde a bõosã Wẽnde sãn paama na n kõome ka décision yaa toore tɩ Wẽnd bõosg yaa toore Wẽnd m sã n paam m na n kõ a zagla t'a sɩd paam n wa kõ la sã wa pa paam tɩ Wẽnd yaa kõt naaba b ka kõ a ye yẽ ka décision dɛ. La woto wã meng yaa baara yaa n yɛla sẽn dɩk woto wã yaa. Yel-kãng bee yẽnda ne wẽnd sʋk bɩ yaa yẽ da kõta soaba n lebg zabre. Rag n ka tar problème yẽ ne wẽnd meng wɛ, ka tar problème me ne yẽ ne kõata wɛ. Yaoor yaa soy zu-kãngã pʋgẽ la m tʋg n wilg bãngrã wa la m leb n wat ne yɛl ninsã. Sãn ka be bãmb ning kõata wɛ. C'est que yãmb dat tɩ mam maana soaba yaa tɩ yaa koɛɛ zug la mam tʋg n wilg bãngrã yaa mam bãngrã la mam wilgda bala yãmb dat n yeelame tɩ a sẽn ka kõ la a ka wa togsã zemsame ka zems ye yaa zem-plaire rãmb sãn dɩk wa naab sẽn yotame sã tɩ na n kõta naab fãa tigr fãa tɩ b kʋʋla naab teega maam wã donc mam wã ka wa naab meng tog n wa zab ne maam. Donc neda yaa sẽn neda a sagb ka segda yãngde kõd kãngã buda sãn piig mam taoor fãa na n paam problème. Yãmb maana neere b dɩka bakr ne maam tãm dat n gom b yeelame tɩ bãmb dɩka sarre tɩ b na n kõta maam yʋʋm fãa tɩ mam kʋʋda n wa ka paame yãmb sẽn ka paam n na n kõ maam tɩ mam mik tɩ raara wa n taame wa tã 9 tɩ yãmb ka wa wa mam yell na zakrame fãa a yik tɩ d kẽnga ka zãd zakẽ wã tɩ pʋʋsa tɩ rãnna tõnd na n sõsa be tɩ mam dakrame yik tɩ tõnd wa yãmb zakẽ wã n wa dĩnd sõse yãmb mengã sẽn da yɛɛsd yaa yãmb n mak yaa kibsã bala yãmb mengã sẽn da tagse tɩ yãmb ka paam n kõ maam n ka rat n wa wa yaa sabab tɩ yãmb paam sũ-noore parce que yãmb mikame tɩ yãmb sõm soabã wa n zĩ yãmb zakẽ wã maan fɛta ne yãmb yã yaa burkĩnd wɛ. Yaa bɛɛb laada. Ayo ka bɛɛb laade, bɛɛb laad ka be yẽwã pʋgẽ. La bɛɛb la foot wẽnd. Yaa yãmb bãnge tɩ mam togsa bũmba yembre rɩl la ned buudã fãa rɩk yõ ninga zugẽ wã d zo Wẽnnaam la d zãad meng ne kũuni tɩ yaab rãmbã reela ned n zĩ n tẽed kũuni a tẽed yẽnde ned n tẽed kũuni buudã fãa tẽeda yẽnde yãmb wʋmdame bala fo n tẽeda yẽ soabã me ra tẽeda ned na wa manega yelle wala b zeka zadi wat n kõta maam la mikame tɩ yaa wala alagi bari ye kubin wata kõt bãmb dũm piiya tɩ bãmb min dee rũmã piiya yãka yen kõ maam tɩ mikame tɩ rãnna fut ka ra ye tɩ bãmb ka paam dũmã piiya wa kõ yãmb ye b yik bal yeele tɩ bãmb na n kell n kʋʋsa rʋwã zãnga n paam dũmã piiya wa kõ yãmba parce que sãn ka wa yaa yelle ayo yãmb n tʋgd maan doa n kõ raara. Yãmb mim tɩ zaabra wa yaa tɩ zĩ émission wã kibsa goam woto wã mam dat n kẽengame kɔa tɩ nebã bãnge ned sã wa kõt foto kʋʋda soaka n gese sã n rat tɩ bɩ n maan f bõe soakda la woto dɛ. Sã n wa ka tõog bɩ maan fo n wat n kõt tõa zãm kʋʋda fo sã n wa rat bɩ n maan f bõe. Kũunã kõt ba yaa zug zoobd n zĩ n kelgd la gɩ miid kaaro rãmba. Mam pa minda tɩ n kõte sãn ka yẽme na n wilg mam tɩ m ba pa. Mam pa mim tɩ pa tɩ b kõta yãmb la b kõta neba mam sodgdame ge bãmba fãa zĩ n kelgd yãmb yaa b pa na dõ neb n bee yã woto la ayo bɩ ned bas kũunã yaa da wa pa paam n kõt yãmb pa sãam neba taab. Yaa tɩ m wa mam pa sãam ne tɩ seek bɛd bɛd bɛda tɩ bãmb mem mim maaneb a nia wã yãgs n kõ nebã n zĩ n get yãmb. Yãmb yaa yãmb dat n tõr n pa maam. Ba la gɩ sɩd naab rãmb fãa mi n kõt neba wa zĩ n kelgda ka zãr yete ya mak n togda mam mak ya tõnd tɩ sɩɩs yãmb sũurã yaa ayo pa gaang wa yaa sẽn da tɩ makra sɩɩs yãmb sũurã yaa tɩ yãmb bãng yella vɩʋ wa. Bon wakatame nebã sɩd geta tõnd tɩ d be kibs pʋga n ket n kibsd n dabda la mam mi bala sẽn kõata wã sẽn ka tõog n kõ la a ka wa togsã mam zabrã sẽn zabd maam n tɩ yɩdaare sãn da wa explique maam bala ad mam yɛla yõogem la rẽ la a togs maam la a lebg n wilg tɩ yẽ meng ka n tõog n kʋ ye ka rẽ yẽ zakẽ wã sã n kʋ tɩ mam zakẽ wã mam meng wã la wa n ka tõe mam mim tɩ yaa beem n be mam na tẽn-sʋka yãmb gom ka tɩ b wool zags rãmb n tɩ rɩbe wã yaa yẽ b tara t'a woto bala yẽ n tog n wa rɩ mam zakẽ wã mam pa tagd be dɛ. La yẽ sõa wat n kõt yãmb dũng wɛ donc yãmb n togd n kẽng yẽ zakẽ tɩ rɩ la a pʋʋs zaam wã ad zaam ne beoog sã n sa dũni wã zugu dũniyã lebgda yelle yãmb bãng tɩ yaa tõnd n ket n mi taab tɩ rẽ wa wo taabã n nong taabã min t'a zagl tõem t'a zagl ka tõe wã la dũni wã yaa no wã tõnd sã n wa rɩk nebã fãa n maan tɩ b lebg mem soose talg lebg ra-kãare tɩ ra-kãar lebga talgmã bala yãmb datame tɩ ra-kãarmã lebg talge yẽ n tõe n sõngdẽ wã yẽ ka le tar waoor ye. Yẽ ka sõma Mam baa n be bala non. D modge Ay, yõ tɩ kibsã n wa tat ned sõngd bõn ka sõng ka be fãa modgr ye. Pʋʋs barka. Mam datame yaa n wilg yãmb koɛɛ bal kɔa yãmb wat ne wa zũmiida mam décision wã a sẽn paoog mam paoog n ninga. A a paooga maam wɛ. A ka paam. A paooga maam bala tɩ bõe mam gomda kɔa d sã n na n wa sũ-yikr pʋgẽ yel-kãngã sã wa be ne ninsaal tɩ ninsaal sã wa paam yel-kãngã buudu n ka zabe a kõn le zabe wa wɛ fo sãn ka zab wã fo kõn le zabe. Neda kõta yãmb n kõte kõt yãmb yʋʋmd Ka fãa tõog pesga rake c'est pas tɩ yãmb c'est pas kʋʋd bon. kibsa t'a wa pa tar n na n kõ yãmb ye rẽ la yãmb yetɩ yaa tɩla t'a reng wa tog yãmb pĩnda tɩ yãmb bãng sẽn na n manega sã n pa wa tog yãmb pĩnda yaa zabre. Wala sã wa tog mam pĩnda la a lebg la rẽ me sãn na n togse ra la a ta n togs bala la a yetɩ m na n gur yeelame bam na n pẽengame m na n mak n gesame rẽ raar sã wa tata ka wa mam mim tɩ en tout cas a sɩd yɩme a ka paame t'a rẽ me m sã yẽ kom na n maan yam n wẽ wa wɛ. Yãmb n dɩk yam kãngã yẽm paam na rũngã n kʋɩ zakẽ wã sans problème yam yẽm dat n dɩk n kell n paam wẽ neda maan y boto n dee rũng n tɩ kʋ et puis mam datame tɩ d maan bũmb a yembr tãabã la yãmb mime tɩ ninsaala waoor woto fo sã n wa wa n ka nafe ka fo sẽn pa wa ye yãmb sẽn pa wa rãndã wã bɩ bãng tɩ na yɩ sabab tɩ neb tus kõ bãng n sõde kell yɩ koangdba bala mam miime tɩ mam sã n kõt n kõt ne dũng n kõt ne dũng wa ka paame a na n pãba maam donc nebã fãa na n basa kũunã bala yaa wẽnd yĩng la fo me da maanna yaa fo ne neda yĩng la fo n maanna wẽnd yĩng pipi fo ne a soaba yĩnga tɩ wa mik tɩ fo ne a soaba yĩngã yẽ ka be bala fo sãn ka paama na n nags lame aa donc yẽ wã yaa mam põn bas n bũmb n pʋgẽ d dɩka makr wa tõnd zĩ woto wã yaa yãmb sẽn zĩ wã tɩ ned sã n wat n kõt yãmba yãmb me d sõmba y kõt ned wa la wãnkat kãngã yãmb ka kõ a soaba yẽ soaba sã n wa yãmb pabr yãmb na n le paam taaka wa. Kũunã kõt meng sõora. Aye bãmb me ra kẽnd n kõta neda la mika bãmb pa tõog n kẽng ye bɩ soaba sã n deng wa nag yãmb yaa yãmb nan dat n tɩ pãba soaba meng yãmb meng ka n le tõog n ta be wa. Ya woto la tõnd zĩ gomda meng yaa naaba ba sõora yaa wʋsgo tõnd fãa ne ya kibsa wa ãdem biisã sẽn yãb tab hal tɩ tar kũun n tar kũun la nina rɩ n tarma ne a rõna tarmã paa ye ka yã t'a zĩ woto hal n kelgd émission n ne n tɩ b moẽn bɛda hal n zĩ n kelgd émission wã kazade. Tõnd ka wʋm modg sẽn kelgde. Ayo la sãame tʋʋmda ye. Wɛ mam dat n gom ne ba tʋʋm sõng mam dat n goma bala yaa tɩ yãmb bãnge yãmb yaa yãmb dat n lebgã tɩ ned me yãmb yãnd tɩ yãmb ka bãnga kɔa n zĩ yaa yãmb na n pẽga lame wã mam togsã yãmb bala yaa fo menga la sẽn ning yãndã a yãnda tɛkame fo n na n yɩ yãnda tɛka bala yaa yãmb menga sẽn na n maan yel-soalem ne tab bala yẽ maana yẽ bãngdem tɩ zabda foo kɔa sãn ka rẽ fo sãn kell sĩni yɛta kɔa. Yãmb mi n gom convocation la m mim tɩ yã wã soaba buud pʋgẽ t'a sã n sɩd bao sebr n kõ yãmba y kẽng yã y pa yã tɩ bʋʋm. Convocation yaa convocation sẽn kõta ka n dɩɩgda ka woto yẽ wa gɛda kɔa convocation yaa wa fo n zĩnd n maan n yẽse tɩ ou bien wa volas bɩ ya vʋl yɛla. Vol yɛla. Vol yɛl. Bɩ kʋm yel ne moogre pa sã. Non, mam karem wʋsgã kɩtame tɩ yaa toogo wagadem yɛla n fɛ wella kɔa yẽla convocation rãmbã donc la yõ wã yaa direct fo meng sã n kẽng na n dɩ convocation menga b na n pãba fo gendarmerie wala commissaire bala ma la puka tɩ fo wat ka ned ãngaas ne fo n lebg n dɩk fo maan kɩɩm n sabotage fo ka na n yɩk n tõa yõog bɩ yik wat ka. Dat tɩ tõnd sẽn gomda yaa bũmb n be goamã pʋgẽ yãmb sã n dɩk makr wa rõanda tõnd zĩ wã ka bũmba tɩ rõanda bala tẽngã na n modgame tɩ neb leb b zagsẽ la neb me ket neb zagsẽ fo ra zĩig nebã tãabo tɩ fo wa zĩnd ne 15 tɩ bãmb dãmbã rat n dɩ est ce que fo na n tõo wame n paam bãmba tɩ b rɩ kibsã raare la tõog n kõ neb rũm piiye ya tõog wɛ donc yẽ mengã zoe n yaa zɩɩbo sẽn be ne ninsaalba tɩ raa ka raar ye yaa rẽ la togl n na n taab yel yaa neda bʋʋmã yaa yãmb data ra a na n bas saa n gẽes rɩgã wa togs yãmbã meng na n ka tõna tõnd nan ka tara fɛɛ ne mam datame tɩ tõnd bãng yaa. Yaa fɛɛ dɛ. Yõ ka fɛɛ ne mam dɛ mam menga na n maan yam n bãng yẽ sẽn da kõtã tõnd sõora tõnd na zĩnd deegd kũunda tõnd na n maan réunion babsa. Bon. Ouais, tõnd fãa groupã bara ne Kazadi. Bõe Kazadi kĩ wã ka be ne dɛ. Moe miis ning tõnd sẽn be n wãgd d pʋʋsgã wã, a sẽn da kõt be wã, tõnd na n tõnd moeemã na n yẽ taaba t'a wẽ koa-koa ale dõanda tõnd ka wʋm pʋ kibara t'a a yẽ sẽn maan yʋl tɩ d zɛɛ pãba la d loog ne a bãngrem tɩ yẽ belg moẽnba a bãn tõnd yaa moen bɛd dɛ. Mõr bedre wɛ a kuure a pesga zak n bala n da wɩɩn tɩ pãb ned n paam zũ-nuug ye yãmb yaa moen bɛda bɩ yãmb dɩk a nia ne Wẽnde tɩ Wẽnd yaa soab ninga sẽn ka basd ned yel tɩ sãam ye yãmb sẽn dɩk a nia wã n zĩnni tɩ bala ned n da togd wala a ka wala wɩtɛɛrã taa woto wã yãmb wat n na n yi pʋʋs yã wã yãmb na mika ned a to wa. La mining yel ya to la kelemd n maan la fo me n wa n mik tɩ pa na n tõog n kõ wã. Sũurã peelmã n gom ne Wẽnde. Yeela yaa wa Kazadi yeela yaa yɩl sãn tʋm ned tɩ b to yeela yaa zaga la mi n paam n kõ lame yaa la rõna bɩ ra tẽ zãa zĩig ye. Sẽn data bɩ a maan pa na n paam n kõ ye la Wẽnd kota a kɛta a sab me n yik n geta tõe t'a paam zĩiga to. N togs bũmb tɩ kelge n data bɩ a maan wa masem na n yeela ned n wat n kõt foom la a ka gom tɩ foom tɩ baa fɩ a ka yeta na n waame a ka yeta ka na n wa ye bãng n kuen tẽ Wẽnde tɩ fo na n yã ned tɩ fõn wa n ta n pʋʋs foom yetɩ a baaba sõngo bɩ limaam sõngo bɩ mõr sõngo a da maana a nia yetɩ m na wa kõ rũngã tɩ paam n ko kibsã tɩ fo zĩig tɩ fo tara rũmsã yiib masã mik n da wata wã Wẽnd maanam t'a ra ka ra t'a ka paam wa kõ fo la m soab Wẽnd yaa yembr la bãmb mi kũunã n tog n tɩ kõ zĩngã tɩ malgã la b mi fo pʋ-peelmã sẽn taa soabã la b mi tɩ b ka togd n bas tɩ fo ka kʋwa b na n waa ne ned t'a wa kõ foom n rãmplaase yaa pʋ-peelem tʋʋmde yaa kõsɩd tʋʋmde yaa basam yam tʋʋmde rɩla yãmb tall basam yamã ne Wẽnde tɩ Wẽnd na n leka yãmb sãad ninga yãmb sẽn zĩig ka mi wã la yãmb sã n zoe n yaa kõdr n zoe n yaa zab-zabdba n zoe n dat n maan réunion tɩ yãmb ne miirã rãmb yã taaba n tɩ gɩd neda a zak noore yãmb piila nu tɩ bala rũms piila nu da wat yãmb zak tɩ yãmb na n zab ne neda n sãame beo wa la y sãam Wẽnd meng sẽn da pẽg yãmba bɩ bãng tɩ ned meng kã wa kõ yãmb ye ka bũmb zema ye ayo. D'accord, mam na n paasa bũmb. Tɩ émission tara yẽrsg bala n debd a pa tɩ yeelame pa reta minit piila. Non, la yaa kipa yaa kibis gomda tɩ gomda yaa pʋkõ tɩ détail gill koa mam da wilg yãmb ka bal ye zems taab beeme tɩ sẽn ka tarbã yib n zemsd taaba n sõgen taaba n daar bũmb sẽn kʋʋda la mam neng wã fo rɩka mam sard zãnga mam da ka leb mam programme tɩ kibis sã n kolge bɩ mam zĩig n tagsd peesgã yelle mam zoe mim tɩ tara zĩig n wate non la fãa wa mi tɩ na n rat lame wã wa togs mam pĩnd we fo na wa n bas tara a wakat ta tɩ fo yĩ kẽng tẽng da maal bɩ yeelame tɩ yaa ye toe bɛdã zɩlga ne montorame wa ta woto n maan tɩ fo zaka yaa toa'a tɩ mam neng wã yaa gagam gaame na mam yeelame bala tõnd ribã na n naag taabã n yɩ festival bara. Festival. Ouais, festival. Ouais, na karvet n kẽ taab bara. Festival la bõe? Ma tõnd gomda kibsd ka gom festival le gomda. Yãmb. Ah non. Bõe yel ka bãmb yaa ned tɩ wʋmda farende mi wa gom tɩ bãmb mengã pa tar farenda yel bõe naaba yãmb koɛɛda y saglse t'a mariɛd ko-koagã n be masĩndã moyem tɩ wakatã a saam bal la woto. La yaa mini pii n kedo. La bãmb yeela mam pa bãmb tẽede bãmb la mam me magam la m geele pa rẽn pa zãad montre la bãmb yeelame tɩ yaa woto. Bon, mam koɛɛmã sẽn tara yaa nebã ra yɩ sõm zɩtb ye bala ned sã n malgd foom a sã n wa ka tõe bɩ fo ket n dɩk f sɩdã n kõ tɩ ned sã n da yõg ned zoodo n yõgda ne a menga tɩ na n wa long yãmb kambã ne taaba zood noog yaa woto maam ne a zagl yaa zoodo tõnd kambã tõe n wa tũu taaba tɩ bãmb me kell yɩ zoodo tar n tar n tɩ rabda donc la fo ra wa yɩ sababu tɩ kũun wa kõtẽ tɩ wa ka wa fo yik n bob tãn-soabd ne tɩ yɛsa rig noorẽ tɩ yãmb da wat n kõt n pesg tɩ m kʋʋd n ka wa ne la m wa n na n pãbs lame tɩ kambã get n tɩ yags rãmbã getẽ yãmb na n yɩ sabab tɩ ned lebg nin-wẽnga yẽ wãm datame tɩ ned buudã fãa bãnge tɩ yaab rãmbã ra yeelame yaa sã n yetɩ tɩ zug be neng yaa fo me wẽbg rẽnd n gɛ wa fo me koosdame wa fo me tʋmdame wa la ka naana wa donc ka naana ne fooma bãng tɩ ka naana me ne to ye bũmb fãa yaa mag n gese yãmb sã n wa tɩ mag woto fãa bɩ bãng yãmb mengã zoe n mi automatiquement tɩ ka gũsa zagl kã n wa rãnda ye toog ning sẽn be tẽngã yɛla sẽn ka kẽnna. Rabeem tar maam ne zagn na kõ maam dɩ la m deng n baom yella tɩɩm tɩ yãmb zoe yik n sɩng sogle tɩ Wẽnd sõng yã tɩ y paame tɩ Wẽnd sãn buum t'a zaglem yel malgame t'a wa paas yã Wẽnnaam barka. La yãmb sã n sogl n paam t'a zagl yell ka malg t'a ka wame Wẽnnaam barka. Yãmb na n kell n pʋʋsa Wẽnd tɩ Wẽnd me kell n malga yella vẽere t'a wa pĩnd pĩnda tɩ yãmb me paam le tɩ malg ned a to yelle. Wẽnna maan barka, Wẽnna galg tẽngã bãane, Wẽnna kẽes nebã tigrã ne laafɩ la sũ-noogo tɩ b tɩ yɩa ne laafɩ la sũ-noogo a sẽn kẽng b makã Wẽnna wa neb laafɩ tɩ b wa mikd ne laafɩ la sũ-noogo gosg ning b gos n kõ tẽngã bɩ tẽngã gãan bãane. Barka naaba Kazadi. Bon, d'accord, mam me sẽn na n kell n baas tɩ m goam émission kãnga kibsa émission pʋgd zĩ wã nebã ra rɩkɛ belgr n maan deem bũmb belgrã yaa kambã n belg taaba sẽn tõe n kʋ kibsẽ sa tɩ fo rɩk ãneya a soaba sar tɩ fo na n sõanga lame moatɩ ra rate bala sãn rate sa mam tag fo menga kibsã ka maneg wa ka manegdɛ fo n dɩk décision sɛo bala dẽ la mam yeelã. Ya yãmb koɛɛs na n baas la tõnd n sok. La koɛɛs na n baas tɩ neb zĩnd tɩ kibs wa. Donc tõnd n be kibsã pʋgã yaa kibs wam la sẽn gomda yaa nebã mõ bala ne kũunã b mõ la b sãn na n kõtẽ b ra rat b ra saag n mankdɛ sãn ka rẽ ned na n kʋ la a zoe n bas ye. Wẽnna zãagd ne rẽnda. Sãn-biisi d pʋʋsi la barka woto n boond tɩ sɩdb zɩɩre yãmb kelga sãab na n basem yam naaba tegre y kelga Kazadi yãmb sẽn getã yaa bʋg n tõe n tũ tɩ rok laafɩ yel-sõm zɩtm yẽ tõnd yẽ wʋmame t'a pa sõma d neame t'a pa sõma ye tõnd me sẽn wʋm bũn ninga yaa tɩ laafɩ rɩng tao tɩ sẽn kella yaool n pʋgẽ delle Wẽnna kod fãa laafɩ Wẽnna kɩ tɩ d yɩ ned sẽn mi b zaamẽ Wẽnna nong tɩ d nong taaba Wẽnna taas nebã fãa yil kɛpɩ laafɩ tɩ yaa sẽn taa fãa tigre del d pɛga Wẽnda d pẽg yãmba gɛtba naaba d pʋʋsa barka Kazadi d pʋʋsa barka Mariet ko-koga reg barka pʋʋsame Joseph Kaboore Ernest Zɩɩda d pʋʋsame Amadu Wedrao d pʋʋsame roogã gilli d pʋʋsame la d pʋʋsa bãnd roogã gilli d fãa nee taabo yãmba gɛtba d pa tõe n pʋʋs n sa ye Wẽnna kod vẽer n kod sẽn yɩɩd vẽenem d tẽngã Wẽnna galga laafɩ n kõdo d pʋʋsi la barka. Wa ne ro wa playa ni ne fo bo ne tɩ b sɩng tãn-koɛɛmã wẽem. Yẽ yaa nong wa DG Général Distribution Mebo Industrie. Yaa bõe la rẽ? Yaa tʋʋm noor sẽn tõneg n tar tɩ m biise tɩ m gravier tɩ m pĩiga kuga sẽn yaa sõama ne machine sõama n wẽ tãn-koɛɛmã hal tɩ tar pãnga. DG yẽm la t'a machine dãmb. Yaa sõma mam zaka tẽedã fãa yita ka. Yãmb tõe n tɩg n paama brik plɛn dãmbã paver rãmbã agrégat rãmbã sẽn yaa sõma yãmb sẽn be Burkina zĩig ning fãa b tõe n wa.